supuesto que las guerras nacen en la mente de los hombres, es en la mente de los hombres donde deben erigirse los baluartes de la paz. You can't hear me. Nope. Mr. Pop. Eat. Sentimos la interrupción, entonces seguimos con la programación habitual. Queridos oyentes, ¿alguna vez creen que todo vuelve a la normalidad? Queridos oyentes, cambiando a otro tema, ¿qué es lo que les motiva? ¿Acaso les gusta leer, escribir, bailar o algo más? La vida no solo se trata de peleas, las familias están necesitando ayuda, todo el mundo está necesitando ayuda. Gente oyente de Saturate Life, es momento que aprendan a vivir en armonía.